Muy buenos días, turaykuna ñañaykuna, kaypiñan kay programanchis. Katikistakunaq rimaynin. Hina kaqtinqa turaykuna ñañaykuna, ñawpaqman kay programanchis, ñawpaqman puririnampaq, ñawpaqman taskirinampaqqa, antes taqap Dios ninchismanta mañaykusunchis, chaypaqllamin kaykusunchis Padre Bernardinota. Anchapanas waykuna pataykuna que programa Katikistakunaq rimaynin ñawpaqman purinanpaq hina kaqtinqa llapachallanchis paykunachus maykunachus uyarimushankichis por favor ch'ustiksunchis imacha umanchis kash wayqi Valentin ch'ullukita ch'ustik sombrerokita panay gladis chirayku llapachallanchis Dios iñaqqa Dios iñaqhinansunchis qollanan Dios Yaya Dios Churi Dios Espíritu Santo sotempi hinataq kachun Jesús. Anchamunakon Dios ley kanakpacha que pacha kamarij Espíritu Santo kiwan kanchaykamuayku yaynikuta sonquykuta que tutamantan raspi imajayk arrimas qaykupis Dios ley qampa munaykipaq hinakachun hinallataq runamasiyku ashtawan qanman achuykunankupaq chiraykun Dios ley mañakamukiku kay mañakuyta Haqay p'unchawkunataq nirqanki mañakuyta munaspaqa hinata mañakuykichis nishpa hinallataqmi kunanpis nuqayku mañakuyku yayku hanaq pachapi sutiki yupaychasa kachun qapaq kayniki nuqaykuman hamuchun munayniki ruwasa kachun iminan hanaq pachapipis hinallataq kay pachapipas Sapa p'unchay tantaykuta kunankuwayku huchaykutari pampachawayku imayna nuqaykupas nuqaykuman huchaykunata pampachayku hina amataq kachirwaykuchu watiqayman urmanaykupaq yallinraq tukuy manalinmanta q'ispichiwayku hinataq kachun hinallataq mantanchis Virgen Mariata napaykusunchis haqay p'unchawkunapis Ángel Gabriel hinata napaykuranki napaykuywan muchaykusaki María Diospa graciawan t'asqankanki apunchis Dios qan warmikunamanta qullananmi kanki wiksakimanta paqarimuq Jesús wakiri qullanantaqmi A Santa María Diospa maman nuqayku huchapakunapaq mañapuwayku kunan wañuyku pachapipas hinataq kachun Gloria yapaq churipaq Espíritu Santo paq pishkachun imayna ñawpaq karan kunanpas wiñaypas mana p'uchukayniyuq pachakamapas hinataq kachun qollanan Dios Yaya Dios Churi Dios Espíritu Santo sotempi hinataq kachun Jesús. Gracias, Yaya Bernardino, turaykuna ñañaykuna, kunan domingo punchay, día del Señor, ñano canchispes tarirkunchisña a los 12 días del mes de julio, ña chayaymushaña la fiesta de la Virgen del Carmen, Paucartambo, chaypiña, llapanchis, tupayamusunchis, Paucartambuta risunchis, llapanchis, kunan kanapaykusunchis, llapan programanchis, May uhukunamanta uyarimashanchis llapan radiotayat turay Valentin napaykusunchis. Chayqa a ver napaykusunchis maytach rimaramchis qanepas Radio La Salle chaypipas uyarimashanchis Urbamba llaqtapi Radio Illari Quebrada Honda Radio Virgen del Carmen Paucará Radio San Cristóbal Radio Poder Huayna Quispicanchi Radio La Merced Señor de Huanca San Salvador Radio Ampareis Radio Municipal Colquepata Radio Municipal Qasqa, Radio Ausangate Ucungate Inki, Radio Municipal Paucartambo, Radio Limón Cuasapuno, Radio Santa Lucía de Huancarani, Radio Municipal Echarate, Chaykunapu Yerekamashanchis, Cheqa Napayku y Kachun, Gerente Kunapajpas, Waikenskuna Yana Paiguanch, gracias, Paikuna Monacuinin Beajinetaj, los Remchanchis, Kai Internet impecable, Kai Pasapa Internet Rexiaja. Padre napaykusunsia de Canaturans kunatapas. Gracias, aynin hamuki kachun aykuna panaykuna llapallakichiswan napaykuyñayki p'unchawpi huch'uyta waynata kuraqta sipasta abueluchakunata pikunachus maykunachus uyarimushankichis ki p'unchawpi llapachallakichispa kantunmanta kantunkamaraq napaykushpañan chaykamushayku maypichus personayki tarikapayan chaykamañan wayqiy panay chaykamushayku waykin wayqipananchiskunaqa Facebook chawpinta uyariyamushanchis qampaqpis napaykuyñayku TikTokpi chawpinta imaña moderno kunaq uyarimushanchis waykin wayqipananchiskunaqa radio kunaq chawpinta uyarimushanchis qankunapaq puni tukuy sunquykumanta napaykuyñaykuta chay chimukiyku personayki maypichus tarikapayan chaykamañan wayqiypa
panay chaykamushayku hinakatinqa napaykusuncham llapallan decanaturas nisqata hinaqa napaykullasunchistaq kuraq michiqninchista kay Cusco llaqtapi Monseñor Richard Daniel hinallataq Monseñor Lizardo, decanos, padres, párrocos, vicarios, catequistas, pikunach, maikunach, día a día, domingo a domingo, Dios pasementa, willarikunkich, yanapakunkich, kankunapagña, napaikuiniko, chirayku, napaikushpachinka, esas konokayukariki, maita, decanatura kispikanchi, akomayo, paruro, hinallataq urayramusaqku, decanatura quebrada, onda, calca, Urubamba, Chimantari, Regona Panaicuna, Sagrario, aquí en Canadá con Caramshan, ay, Pau Castambo. Sinakatangarico, Regona Panaicuna, no cansari que no pek España, Checam, Checo y Mataña, Catania Rorsen, Kichis, Caterina, que programa Tapanay Gladys. Gracias, Turaikuna, Ñañaikuna. Llapachaykichista napaykamusunkichis, napaykamuykiku tukuy sonquykuwan kunan día del Señor, munayta sonqonchista preparaysunchis, Dios ninchispa siminta willaykamusaqku uyarimunkichis, munayta punerico, Regona Panaicuna, son Kotaka. Alcharin mainin ko to kapinyas kawai kwanan ko na ramong uri ay domingo magkunang kanispa mainin ko to kay imamanta pis diskutirong parikan ko pis iman si renegas kam siya ay panay may pachas personal diesi peja no ase man poring pinyas kacheka manang alin tach ering ay son ko king nanay siyang umakita me ye siyang kache kay panay manarak diesi peja no ase man por sipak imata panay gratis rason man Mañakunanchis. Causei, pero que pantalones chips, Pampachanakuspa. Chirei, que Dios pase bien, que si tienes algo contra tu hermano, primero deja tu ofrenda, nishpata. Manajena, no me sabe pasha, guiarisha son, ay, que nada más son guigasha, nishpa. Hinakatangarico, ya que te icona, chireiko, que mona y puncho, pero que chica, mi cuña, Dios pase menta, parixpeco, con un puncho, pane, gladys, y mamanta, remarisunchis. Con un punchay, munaita rimapaishawanchis, que Dios ninchispa palabran, Evangelio Mateo manta, de la parábola del sembrador, allintar pujmanta, rimapaiwasunchis. Alientar comanda Nico con un poncho que más conocido como parábola del sembrador Tarpujmanta. En el caso de aquí Valentín Ñatagri Checa Mushana, la fiesta de nuestra Madre la Virgen del Carmen, mamita Camucha, May provincia Kunapi, May Yachta Kunapi, Mantanchita Yerinco de manera muy especial Nesram. Ari padre acá en Ocaps provincia Pau Cartambo en Chipre que munaita pone kaidan sakunawan festejanko ashuan pues chemandabs isaq llaqtapi hinayta riki waro kondo chemandaqa rik asakunka antapips riki rikumurayqa qayna watakunapas rik allinta chaypipas festejamunchis munayta encuentro espiritual aparimunchis wayqunapanaykuna chayqa alistaykusunchis siempre importante que hay fiestakunapi kashan nuqanchis mamanchitapas wayqunapanaykuna tusupaynanchis payqa munakuaqninchis chirayku nuqanchis tusuyunchis kusikuy pipaymi qispichiqninchista apamuwaranchis riki. Entonces chimandapas riki chamullankataq huk fiesta padre yaqay sábado 25 de julio riki Santiago Apóstol riki yuyarishanchis chimandapas ya riki kay Perú llaqtanchispaq fiestams chayramushaña wayqunapanaykuna hinakaqtinqa chaykunakuna killakuna kashan purirninchis. Hayle Perú soyanashpachayki tashkirisuma ñawpaqma Hinakatangarico kuna riki piña que programa radial katikistakuna remaining persnek may pistarika peng chica may no chica may working like panas no like parlante psik alto area mi shong alin gracias estoy psik to son igual anyan chamagiko panegla dicen remarisoma konan moda kasha working like panas kuna pista chanko ta hunt ek chanko hinash pawakuna sorpresa tena apang imaniko me imina chica y más sorpresa tan apango muchas veces famoso patrón esrata esto sochingo ositos patrón también canya waino takichakunapas ima gusto chancha cumpleañero chip gustanta poni apanko
Imarayku tapangom chitukunat que sorpresa kunata que fiesta ruakunapa. Munakuspanku. Y cosesqa Kanampa. mana waqananpaq shashamshi. Imina toshpaña apanku toqtosuqtaña imaña chaypish fiesta cosikunanpaq ya. Entonces aquí Valentín nisoma mantanch Virgen del Carmen para tosongo imapaq tosongo man. Ari Machananpaqchu. Mana ari que fiesta ari que chepe no cans fiesta beqari que ronaman qari que imallam sri ancha doctor talante pasa mapas mamás cumpleaños kaqten qari que dispone manik anchina va con una chi monacuya chicasian iglesia paqnensri piedad nespa o devoción nespa nensri va con una Kaya katang inigmasikona no kanchisqa fiesta yuqñakan piña mayña chaypas waturikuncia mana q'alamakllachu rincha ashams tortanchis sorpresakunata apallikshpan chinkanchis qhipanay imarayku fiesta yuq kusikunayrayku hinallataq mantanchis Virgen del Carmen kusirikunanpaq wawankuna tusushparinku takishparinku imanata. Pero sucede que paneglads imina qawarisqa imagina anchanata pundash kusikunaman pundash mantanch Virgen María echa imatash ruwamankush pawkartam yachawaqpun personayqa. Nuqa qawarisqayman hinaqa mana con hina kasupiqa mana tortata chapanki imatachi nisqayki hina rinku tusuq pero a veces chay ratulla tusunkupas mana chiunchaylla no ashkha runakuna hurinku devotas de la Virgen del Carmen pero hunchay ña qunqarapunkuña. Entonces, ni mancha no más tarinanchis fewan, son conchis preparasca, necesitas pa no rinanchis pa mamanchisman, Virgen del Carmen pa ejemplo, no canchis pa hina cananchis, humilde, Llampo son cuyo. Monaco pa hina. Pero mana china manchurin con masta machayman. Ahí está. Sí. Anchite poncham aliyam hayguringi. Y wayna kunapis kunanqa yaqasonay umanku muyursan hina purishanku ay pawkartam charamushan kunan tomaq rirusqanas lima llaqtamantara samunku ashka kaq cervezapis bendico entonces qhipanay ari tosukunpas takikunpas mantanchis munakuy pero maypachachis noqanchis huk sonquña huk yuyayña rishanchis chayqa imata hayk'ata pasashan que insta estaban charqushench imina limpio no pishkamina qata un hich'ishasuma anchnaman wayqipanay tukuchench chiraykuya Hasta waqachinchis mamanchis Virgen. Claro, piña con hasta a ver persona que mamita shwaki un machaq chamos pa con botellón qasuna con imata franco manchega asham se cosicus pa kanakita che hasta piña rico entonces chirego con panay con atención mucho cuidado de que ama exo con manche suncho mantan sai mana mona cerveza tapono che asham no kan samaña con aprovecha con che mantan so tempe cerveza con toma ponchi mano yo con que chama chamando qasuna con botella o quien trae el mejor grupo making cargo yo alguien artsat aparam anch eso alguien cargo entonces oye kuna panay kuna mañana kota karona kens y manta no kans inventar con alguien manto kuna inspar ale gratis ya kanyas no oranya hay ganairam chan chokdi se pechan tektan eri roma Kay piña música Dios yu pechan atakita uyari sunchis kan kuna paña son kichliang leri nampak Tata
chakra chakra rumi rumi infierno pasica shawa tukoy sampo Dios tayari suma siminta hapikoy aspikoy tamunas papa Dios awiña y canay kipa tukoy sampo Dios tayari suma siminta hapikoy aspikoy tamunas papa Dios awiña y canay kipa Ñancha y Camuña que programa radial Katikistakuna rimayni. Hinakahtenqa wayqikuna pataykuna chaykamuykuña nuqaykuqa ki programa radial Katikistakuna rimayni Dios pasementa aparikushpayku iñiqmasiy chaykamuyku kusisqapune noyuq salta rishpara chitacha hinaraq p'ita rishparaq ankacha hinaraq phala rishparaq ch'ite Dios pasimi waña chaykamuyku chaypaqya tapikusunchis wayqinchis Valentin kunan p'unchaw Dios pasimenta qhawarimusunchis ima evangelio nisqatan Evangelio Mateo, a ver, antayku soykuna ponen. Evangelio según San Mateo. Ajá, hatun taqaynim kashan chunka kinsayo huaykuna ponaykuna 13. Chimanataqmi uña taqayñan kashan hukmanta qallarisan capítulo 1 chimanda hasta Ishkichunka kinsayo 23 kama. Chinan kashan Padre Bernardino. Sayk'ushun Dios pasimenta wayqiy panay hermanos catequistas antakunishna chaypaqya wayqiy panay kunanqa Dios pasimentaña masht'arimusunchis atento personak imatapasha ruwashanchik chiraqpasha puñunamanta ch'imshan kunan domingotaq nishpa ñawikitapasha qhitupakamshan wayqiy panay kunan kamakimanta oraramushpa maki uyarisun aykin wayqiy panay sunaqa kawrutapi ring nishpa q'iwishpa erimun sayara cigarrukita wayqiy panay chaypaq banayirkusunchis panachanchik Gladys por favor panachay ama hina kaqchu Dios pasementa willarikuy. Chay p'unchaymi Jesusqa wasimanta lluqsispa quchapatapi tiyaykurqan. Hinaqtinmi askha runakuna Jesusman asuykamurqanku. Chaymi payqa boteman haykuspa tiyaykurqan. Llapan runakunataq quchapatapi kasharqanku. Hinan Jesusqa askha imaymanata rikch'anachiy simikunapi paykunaman rimaykurqan. Muhu t'akaq runan t'akaq rirqan. T'akashaqtintaq wakin muhu ñampataman chayarqan. Hinan phalaq animalkuna chayamuspa pallarqapurqanku. Wakintaq chayarqan pisi hallp'ayuq rumiman. Hinaspan usqaylla lluqsirqamurqanku. Pisi hallp'a kasqanrayku. Inti lluqsimuspataq ruphapurqan. Chaymi ch'akipurqan mana saphiyuq kasqanrayku. Wakin muhutaq kiskaman chayarqan. Kiskakunataq wiñaquspa p'ampapurqan. Wakin muhutaq allin hallp'aman chayaspa rururqan. Wakin pachaqta, wakin suqta chunkata, wakintaq kinsa chunkata. Pichus uyarinanpaq ningriyuqqa uyarichun nispa. Hinaqtinmi yachachisqankunaqa asuykuspa Jesusta tapurqanku. Imanaqtintaq runakunataqa rikch'anachiy simikunapi yachachinki nispa. Chaymi Jesusqa paykunata nirqan. Qankunapaqqa sutinchasqan hanaq pacha qhapaq suyu pakasqa yachaykunaqa. Paykunapaqmi ichaqa mana sutinchasqachu. Pipas kaqniyuqmanqa astawanraqmi qusqa kanqa. Hinaqtinmi astawanraq kapunqa. Pipas mana kaqniyuqmantaq ichaqa pisilla kaqninpas qichusqa kanqa. Chayraykum paykunamanqa rikch'anachiy simikunapi rimani. Paykunaqa qhawashaspan mana rikunkuchu, uyarishaspan mana entiendinkuchu. Chaymi profeta Isaías parimasqan paykunapi junt'akun. Isaíasmi nirqan:
Kay runakunaqa anchatañan uyarishaspapas manan entiendinkuchu, allintaña qhawashaspapas manan rikunkuchu, sunqunkutan rumiyachinku, ningrinkutan q'utuyachinku, ñawinkutan ch'illmiykunku, mana chay hina kaqtinqa rikunkumanmi, uyarinkumanmi, sunqunkupis entiendinkumanmi, ahinapin noqaman kutirikamuwankuman, noqataqmi paykunata qhaliyachiyman nispa. Qankunaqa kusisamiyuqmi kankichis, ñawiykichispas, rikusqaykichisrayku, ningriykichis uyarisqaykichisrayku. Chiqaq tanniykichis, askha profetakunan chanin runakunapiwan rikusqaykichista rikuyta munarqanku, manataq rikurqankuchu, uyarisqankichistapas uyariyta munarqankuchu, manataq uyarirqankuchu. Muhut akaqmanta riqch'anachiy simita uyariychis. Diospa qhapaq suyunmanta willakuyta pillapas uyarispa mana entiendiqtinmi saqraqa hamurquspa sunqupi t'akaspa muhuta aparqapurqan. Chaymanmi riqch'akun ñan patapi t'akasqa muhuqa. Rumi muhut t'akasqaqa Diospa siminta usqaylla uyarispa kusikuywan chaskikuqkunan kanku. Ichaqa sunqunpi mana allin sapichasqa kaqtinmi mana unaytachu sayanku. Diospa siminrayku llakipas, qatiykachakuypas kaqtintaq qhipaman kutirikapunku. Kiskapi muhut akasqaqa Diospa siminta uyariqkunan kanku. Ichaqa kay kawsaypi afanakuypi qhapaqyayta munaspa simi uyarisqankuta qunqachispa mana ruruchipunkuchu. Allin hallp'api muhut akasqataq ichaqa Diospa siminta uyarispa entiendiqkuna kanku. Allintataq rurunkupas, chaykunan rurunku huk muhu llamantam, wakin pachaqta, wakin suqta chunkata, wakintaq kinsa chunkata nispa. Kaymi Dios taytanchispa simin. Qampa gloria kachun Apo Jesucristo. Shunaytama pananchikla ligrapun ñawincharappun wayqi Valentín imanasqumanta ki evangelio manta imata entenderán wayqi Valentín ichpuñurapuraynkichu. Ari munaychatan padre kipri mashawanchis chay ñankunaman muhut akaymanta kunan p'unchiri mashawanchis taytan señor chaypi barco patapi qucha patapi padre kashasqa. Chaymantan runakunaqa payta uyarispa hamusqaku arani quchapatami nasa chay barco o sino nasuma chay challwananku bote chay mansaqaspa payqa predicasqa kay parabolata chay kashan chay parabola del sembrador o taytanchis yachuwaranchis chay riqch'anachiy simita. Cosa hinariku aygata panaykuna tarapuqshloqasqa t'akaqpa shpiashnaki t'akayta yachankichu icha manachu panaykunaqa shpiashnaki imallatapish t'akayta yachankichu manachu. Yachani t'akayta cebada, papa. Ajá. Akakunchu papa. Tarpukun papa. Tarpukun. Wayqi Valentín yachankichu ima tarpuytapish t'akaytapish. Ari padre llapantan nuaqa manapas yachanin imamachu pero siquiera unas 2 veces llapanta pone tarpurani hasta yunkakunapas imapas hasta yukatawan pues chayqa normal rikuni. Preparado yaqinchis Valentín kashan. Allintapish claro que sí, ñaqmasiykuna nuqanchisqa kay campo llaqtanchikkunapiqa ari munayta tarpunchik mijuyninchikkunatapish hinallataq imatapis t'akarinchis cebadaña, avenaña, imaña hayk'anaqa triguña kaqtinpis trigucha parway chanashpaña t'akarinchis rato mana campo llaqtapiqa samanchikpunichu. Hinallataq yachankish t'akayta chay tapukichishmanuqa
allin akasqanchis kunanpaq imata noqanchis mashkananchis. Mujo. Allin mujo Anka hatunin ta alin ta ñawiq. ña t'ak allin t'akaq tarrunchisña. Ña allin mujo tarrunchis mana pana imata mashkasuma. Allin allpatacha mashkanchis. Allin allpatacha tarik wayqi panay t'akashawqa qara allpaman nishawqarik ay allin tachkamunqa nishama tiempo que perseguir allin allpaman ponen noqanchis kunanchi abo no sé que no anta hasta allpata qarech pishango hasta runakunaqariki bueno charatapshik rumillawaña tukuchan mana picharinkucho mana allpatapsh allantachu mayhuringo inakatanqariku yakuna uq Dios paychanta taktawanchu ereson manchana qipamanta hamuma rikch'anachi simiña kaypiña taramushanki Dios paychana taki. Kusa turaykuna ñañaykuna kaymi programa katekistakuna Rimaynin kusisqa turaykuna ñañaykuna munayta Diospa palabranta uyariyunchis manacha distraikurankichu uyarimurankischá kunanqa munayta rikch'anachiwan rimaysunchis kay palabrata chiypajeval Turay Valentín imamantan kay evangelio rimapayllawanchis manachu aschatawan matipaysunman
kusapanay chayqa chhinapunay Dios Tayta Dios semenqa rimapayllawanchis kay parábola del sembrador chaymi riki chay t'akaqqa t'akayusqa ñampatakunaman chaymantapas t'akayusqa rumiman chaymantapas kishkaman chinayataq allpaman t'akayallasqataq chayqa waykunapunaykuna chinay kashan kay Dios Tayta Diosqa semenpi y chaymantataqa payllataq Señor Taytallanchistaq chaytapas rikch'anachallantaq anchitan chayqa ninanta nishan nispaya waykunapunaykuna chayqa chichata munayta nuqanchis entendiyusunchis Padre Bernardino personakia entendichuayku kay parábola del sembrador nisqanchista. Cosa kay Valentín Panay no kaygo kay loksekamshayko ki programa Rodel Katikistakuna Rimeñe Lipen Radikuna Chopin Tanya Watch Irem Shayko Nikmasi Imatanya Ikatanya Roshenki Aprakos Kunam Puncho Kadiosi Pechana Puncho Hari Kunam Puncho Rimapayam Shanchis ki parábola sembrador Neskamanta Hinayata Kecho Sempakan Sumanche ki Tarpimanta Akanamanta Rimapayam Shanchis Evangelio Neskam Uyarinde ponen noqa reflexión kunata ari allpallamanta mashta rimamushan kay parábola nisqa hinashpa wakin predicador kuna imanashpa ikanashpa ningo allin allpapunen gananchis nishpa enchakmasi personayki allin allpataña rikushanki manataq muj allinchu kanqa manataq allintachu t'akaq kanqa chayqa mana servengacho ashan importante qaypanay número 1 allin t'akaq chimantare panay Gladys Allin mujo. wayqi Valentín Allin alpa mayin konan ña papa alli tukurunchik mana allinta ruramunchu mujunchik renegasan qachkaychishan khullu papallaña makiqa nishpapish imanashpas decepcionasayki imapam llank'anash sara llank'asaykish mana allanta lluqsimunchayqa ay kuna imatataq ruwaski pisi huch'uy sarawan nishpa imanata llank'anchik nuqanchikqa wayqiy panay mañinkutaqa mana kusqapunish nuqanchik tarikunchiki llank'ayninchikwanchikpaq ya waykuna panaykuna sich personayki wayqiy panay allinta uqariyta munanki llank'asakita chayqa número 1 baliki allin tarpuqta allin t'akaqta chayta comunta personaykipish t'akashawaq tarpushawaq machasqayman yachanapaq ya t'akaypish mana riki comunch t'akaku montón chayqa mana imata wiñamunqapish chirayku allin mujun lluqsimunapaq siempre kananpun allin t'akaq kunan mujtapish riki yachisqanchik imagina mana riki watan chichaqraykimanta muj llaqtachu ashtaman huk llaqtakunamanta aparimunayki allin mujta chaymantapish hasta animalpipas pasan padre chayqa huk quwchata apamunku riki mas hatunchata wiña hatunchata mana chaymantapish allpatapish allinta waykin waypananchikkunaqa ruman tukuchak chaymanta imami panaykulas tukuchinku allpata Pasto, purun tukupone. Purun man. Pero padre alpa pues samaita munan a veces nichota alpata nanku chayqa mana allinta chururun. Sapota Samachinko, llankan. o sea, cambian. Claro, huk periodo piña. Allinta rurunampaq. Huk periodo papatorwan, huk periodo peqa abastaña, hinata examarchinko allpatapish. Muy bien. Waykuna panaykuna imaqtan nuqayku kimanta rimarimshayku ashatawan. Imarayku chaqay p'unchaw pitaq tarpuq karan wayqiy Valentín. Taytanchis Señor tarpuq karan Ari wayqiykuna panaykuna haqay p'unchawkunan tarpuran Jesús Dios pasimin kimuju tarpunqa pikunamantaq runakunaq sunqunman wakin runakunan ari uyarikurqanku kusikuywan chashikurqanku Dios pasimintam wakin wayqipananchikkunan pisi yachayniyuq kashpapish mana hatunchakushpacha ashawanpish hatun kusikuywan uyarikurqanku Dios pasimintam ichaqa wakin wayqipananchikkunan kay fariseos escribas que yachay sapaman tukurnakuntaqman ichaqa
mana Dios pasementaqa uyariytawanpish munarqankuchu paykunaqa nirqanku nuqayku yachaykun Dios pasementaqa nishpa. Chaywan qhipanay imina qhip p'unchawkunam Jesús kay pachaman chayamushpa Dios pasementa willakurqan tarpurqan t'akarqan Dios pasementa llipin runakunaq sunquman wakin runakunaq sunqunpin kay Dios pasemen alli allpaman tukushpa hasta waraq huk runakunamanpish chayarqan ichaqa wayqikuna panaykuna kunanllasunmantaq imina kay p'unchawkunam Señor Jesús tarpurqan hinallatataqmi kunan p'unchaw tarpushankuman pikunam obispo, papa, sacerdotes, catequistas, misioneros llipin runamasinchikkuna. Kashallanmantaq tarpuqkuna docentes, padres de familia. Ajá. Llapan paykuna sembranku Takiqkunapas. valores, takiqkuna. Llapan. Takiqkunapas. Claro que sí. Takiqkunapish Papá, mamá. wakin wawakunaqa seguramente panay willarasunkipunchu wasiykipipish tayta mamakikuna Dios pasementa iminata personayki por ejemplo riqsiyanki Dios pasementa. Nuqa huch'iychaymanta Dios pasimenta riqsirani gracias a mi papá y mamá paykuna nuqapi chayta tarpuranku riki rimapaywaqkupuni Dios manta, no? Allin ruwaymanta nishu importante chay mama taytakunapaq chay wawankuta rimapaynankupak huch'iychaymanta rimapaynankupak chayta sunqunkupi tarpunanpaq. Importante panay nisqaykiman hina kunan tiempoqa imatataq tayta mamakuna tarpushan wankupa wayqi Valentin. Kunan p'unchaykuna más que todo mamalla tarpushan mana papá tarpushanchu nishuta o sea wakinkunapi pero mana llapanpi puntaqchu siempre rikukunpuni papaqa ripun Arequipata, Minaman, huqlarukunaman ripunku y mamallawan qhipakunku mayoría campopiqa aqna maytaq qusakirnas ninchikqa Minapi llamk'amushan qhipk'amushan siempre kunan p'unchaykunaqa mamalla tarpushan kay Dios semintacha yachachin pero mana ishkininkumantachu chayqa chaypi celularkunata a veces hapipunku wawakuna a veces aqnapi qhipakapunku mana nisumanchari huk mana kanchu mamapas distraídataq llank'anapitaq kakapish chayqa telata qhawaspa aqnata comunta hukniypiqa chaytaqchik kunan p'unchaykunaqa irqchakunapas rik artichakunawan churakapunku o chuqshatapas rutuchikapunku hukniraykunata astachakunaqta no sé imayman estrellachakunaqta o sea videokunata Gallo chinata. Ajá gallochakunata videopata qhawashanka chayqa o sea hukniypiqa yaqsuna celular masta padre kunanqa educación educación pero huqlarumansuna apashan irqkunata no chikuchakunata mana kunan kay Dios taytanchispaq hinachu ashwanpas apashanman. Claro, aquí Valentín, chaqapaqpunan saykiman hina kunan p'unchawkuna waqtanqa yaw celular tukuynish wakin irqkunaqa celular llaqña mihukunkupish mana kachariyta munankuñachu. Entonces aykuna panaykuna pisita kunan p'unchawkuna tayta mamakuna wawankuman Diospa sementa willarinku pisitan tarpurinku mashta kunan p'unchawqa rimanku imimana tontereshkunamanta rimanku Polqin mana kanchu rimanku macharushpaykuna pura hap'inaykushanku qanmi culpable kanki paykuna pura phiñanaykushanku y pisita chayman hina rikusqanchikman hina kunan tiempoqayki ashtawaña pisiashanchik iñiqkunapish kunan haykusunman Dios yupaychana wasita chayqa seguramente paykunatataq rikusunchik a ver kuraq runamasinchikkunata waynasipish kanchu maypicha waynasipasqaku puñukushanchik discotecapish kakamushanpash y nillasunmanta wawakunari peor. Entonces iminatataq kay wawakuna kay waynasipashkuna waynama o kuyaqyashpan kunan chinatataq purikushanku chayri. Entonces irayku yaykuna panaykuna tayta mamakuna
ari kankunapis imatan wawakichishman tarpushankichis a lo mejor personakishpasha tarpishankisiriki ki mana allin kawsaykunata entonces iminata ki wawakichishpish qhipa p'unchawman chayanqa maypachach personayki atsaykiman hina yachasaykiman hina Dios pasamento willarikuyinkichayqa manapas chiratuchu wawayki ari Dios ina hina munayta karonqa muhuqa siempre demoranpuna por ejemplo hayk'atiman panay gratis papa lluqsimun 3 meses. 3 meses. Ya son 15 que llaman. 15 días porque hasta los ramuña. Ajá. Bueno, alguien tarapos cuando son gasan. Especialista tapos kami que manang may que mo kopse que totamantan gast los ramuña asham tempo chara me ganan que nos vai que vai pan pis chicas tremarios mo van contar esta alguien in canan daño mona changa más no sé cuando hay que tener paciencia también, ¿no es cierto? Que na katang rico cuando panay konan no kay ko ari como catequistas wayaken si Valentín buenas eri pananchik Gladys, Lipin, katkistakuna de kanatura pkahkunapshek imatorashanko waykin wayak pananchikkunaqa radio chawpinta Facebook chawpinta akarimshanko Dios pasementa waykin wayak pasemenqarik muhurik muhu kasha muhu kasha waykin runa masinchikkunaman pashayki hatun kuskiwan charimun ánimo sigan adelante waykin k'amiakamshankuya bueno china chay kanangara no chashkulega chitapshiki hinakatanga rico kuna panay kuna ki piña ki programancho radial Catequistakuna rimayni ño pakman por eso ño pakman tashkiriso inik masikuna ali mujtapones no gansa ajliarikunanchi alin alpatata Kenishpa no kansa ki puncha pero dice pechanata ki tawaño y dice ki piña taramushanki dice pechanata ki Solo para Cristo. Y vamos saltando. Saltando, saltando. Solo para Cristo. Saltando, saltando. Solo para Cristo. Y el que no salta no tiene pies. El que no salta no tiene pies. Y el que no salta no tiene pies. Sí, sí. Y con mucho cariño para los hermanos organizadores de este segundo concierto virtual. Muchas gracias. Cuidadito hermano, cuidadito hermana, cuidadito hermano, cuidadito hermana. El diablo está andando como león rugiente. El diablo está andando como león rugiente. Cuando te quiere tentar, cuando te quiere seducir, cuando te quiere tentar, cuando te quiere seducir. Una patada de oración al diablo le tienes que dar. Una patada de oración al diablo le tienes que dar. Vamos, alabándole. Y vamos danzando. Y vamos danzando, danzando. Saltando, saltando. Solo para Cristo. Saltando, saltando. Solo para Cristo. Y manos arriba. Y manos arriba. Solo para Cristo. Solo para Cristo. Con Cristo, con Cristo. Todo. Con Cristo, con Cristo. Todo. Que no ora, preso del diablo puede ser. Al cristiano sin misa, presa del diablo puede ser. Mucho cuidado hermano, cumple con los sacramentos. Mucho cuidado hermana, cumple con los sacramentos. Al cristiano que no ora, preso del diablo puede ser. Al cristiano sin misa, presa del diablo puede ser. Mucho cuidado hermano, cumple con los sacramentos. Mucho cuidado hermano, cumple con los sacramentos. Vamos alabándole y alaba y adórale. Saltando, saltando, solo para Cristo. Saltando, saltando, solo para Cristo. Saltando, saltando, solo para Cristo y María. ¿Y quién es el que vive? Cristo vive.
Arriba esa mano para Cristo, arriba esa mano para Cristo. Mucho cuidado, hermano, cumple con los sacramentos. Mucho cuidado, hermana, cumple con los sacramentos. Mucho cuidado, hermano, cumple con los sacramentos. Mucho cuidado, hermana, cumple con los sacramentos. Y vamos a los baleadores, la baleadora, la baleadora, al todopoderoso, al todo victorioso. Y gracias a los hermanos que organizaron este gran concierto virtual de alabanza cristiana católica, a los hermanos de la parroquia de Andahuaylas, diócesis de Abancaya, al padre Manuel Leguía, al padre Alipio, al padre Sergio, y a todos los hermanos por sus oraciones, y a todos nuestros párrocos que nos apoyan en esta obra. Muchas gracias. Kusa munayta kay Dios ninchispa alabanzanta uyariyunchis noqaykupis kaypi tusuyamusharayku qampis turay ñañay amayapi ñawyantinchu puri tusuykuy kusikuy domingo p'unchay día del Señor maypiña kaqtikipas chaqrapi pascha, bueno, domingopi man chaqrata llank'akunchu día del Señor ichaqa uywakiwan pascha wasikipi wakinqa viajanchis kusisqa Ayan mercado kunaman interesan y chaka kunanqa munayta ki Dios ninchispa palabran rima paywanchis aschatawan pascha materiunchis manturay Valentín imi noqaniman iminata y yachakunman allin hallp'a kasqanchista iminata kan turay ñañay kan cuentata qukuwaq ima hallp'as kan kashanki chiyta. Ari chaynata ñayakipi nisqanchis hinapas Dios taytanchis ñaniwanchis ñachay hallp'akunariki ñanqa kashasqariki hay veces huqratuchallarik karun chaymantaqa ñampatapitaq chayqa wañurapun mana wiñapunchurik chayqa saqrasha chayta qhichpashanchis chayqa huk kashllantaqa rumi nispa nishan chayqa phawaylla hay veces chashkirukun munaytarik kusisqa Dios simantaqa chashkirukunchis nuqanchis chaymantataq manarik uqratuchallarik imapas charamanchis o ima pruebapis hasta pasakapunchis mana ña risaqñachu kursmanpas nipunchis anchinakunaqa kashan waykunapa naykunata chaymantapas kishkapipis chaypiqa hay veces nuqanchis llakikuñiskuna negocionchiskuna imakunapas qonqarachipanchis awgarapun imina kishkapas awgan huk papachatapas huk imachata sarachatapas qorapish tukurapun anchin q'illuyarapun anchina waykunapun entonces chayqa nuqanchisqa nisqanchis hinapas kay allin hallp'a hinapun shakashananchis porque chaypi chashkiykushananchis pero nuqa tapukuyniykama manachu padre chayta chaninchayarushaman kaymi kashan huk tapukuy hina nuqanchis allin hallp'a kananchis pero allin muhutataq tarpunanchis pastaq cosa pero ashwanpas kay taytanchis simi agachin chay muhuqa pero ashwanpas nuqanchis iminatataq preparacionman o alchasunman allin hallp'a kananpaq kay haykunanpaq kay runa masinchikkunata iminata nuqanchis hay veces chiykaman huk sasachay hinasun nuqapaqqa porque qhawarichis maytan rimashanchis qhawar encuentrokunapi cursokunapi radiokunapi qhawarichis rimayshanchis Dios simanmantaqa t'akaychanchisya nuqanchis mantaqsi uno pero manasuna pero allin hallp'amanchu t'akashanchis qoramanchu maymanchu llanqakushanchis pero iminata nuqanchis t'akaqchu allpachu yaqasuna nuqanchisuna mana cuentata qukushasunmanchu kay allpata mana allintachu alchashanchis anchisuna kaman huk tapukuy hina kay huk niypiqa rurunanpaq porque Cusco llaqtanchis yachisqansina mana illapachu iñiq kashanchis y iñispapas ishkay uya hina huqlarukunaman puripushanchis imatapas rurapushanchis contradictoq mana cristiano hinapunichik comportamentonis kapunik yaqasuna equivocakushanchis kay allpa preparaypi imanata nuqanchis preparacionman allpata cosa kay Valentín Dios pase bien castellano peneka
quien pueda entienda nishpataj. Hinakastangari que queda panaikona ari allin allipakanapagri y matat haruananch noganch campo llaqtapi primer lugar allipataqa preparananch eminata romi kashancheqa romitapshik munayta picharona Coraña, gramaña toquemos en chips, kikuyo nisqatapshik munayta riki allipataqa riki montorona chimant abodunapsh chorana hinayam may pachach noqanchik hinata qhawar pareso Romeo Coroan tokushun cheqa mash alli muqtan chorakushin chipshik mana allin tapunich ruronqa riki hinallataq waykuna panaykuna ari noqanchik iminatataq allin allpaman sonqanchik tukuchsoma qhawarisqayki hina wayqiy panay personayki mayninkotaqa maqlla kanki mayninkotaqa pisi iñiñiq kanchis mayninkotaqa wayqiy panay ay Dios precisamente yachashpa siempre qonqarunchikuna imi manaraja runa kanchik entonces hina Dios precisamente erikushanchik chaypash mana punarik cosatachi chamushanchik chaypaq wayqiy panay noqanchikqa allintapaq nigrinchik chutarikushpa siempre concentración nisqawan uyarikuna Dios precisamente mayninkotaqa puede ser distrés hinapashayk uyar razonman waykun uyarishanki bueno, en realidad, pues no, mana persona que como debe ser nos concentrarse por ejemplo, aquí Valentín Willasaki, año 2013, Chihuahua Haikuran de Penalta, mana en calidad de preso, se no a visitar a los enfermos. Entonces, ¿qué experiencia en Agaraban? Penalta yang asrango, aguasang y mi mana torasango. Hinashpa, wakin preskuna marreman zaqa yankan uyariwan por compromiso nasqalla. Pero hok preso, hok wakinch penal kesharanche yankanan saqishpa maki uyariwa. Da gusto, ¿no? De hablar del Señor, porque está disponible en su tiempo. Entonces, cada vez que me no ganch distraído por ganch, jornada con más por ciencia, pero me apetece distraer con chimay con nichuta. Celular y tosui llama mañana con otra exchange. Claro, may pachas no ganch más desconcentrado con que tosui con una llega manaya Dios se mata remarca mchango alguien daña jepsh o eres un manjo. Entonces canaya no ganch disposición de querer escuchar a alguien son ganch erikunamba. Manat no ganch calle patsora sambon más 100 jornadas espiritualmente para escuchar con jepsh. En realidad sapan como anta pone vaya que Valentín, mana no ganch escuchar son manch paime man alienta predicamos an sach pa achamos culpable tenama más que shengi. Imi acaso que hay pa nasconam preparar con la mano alguien tacho preparar changuchi son alguien man enten changuchi es que Valentín sapan como anda poner dependencia man no canche que no son manch pai man alguien ta predicar manch que padre como man alguien cho vai que vai pensar padre como man que action vai que están como man que action man conforme imam que chango entonces no son manch que con la pandemia con en realidad no canche y achanan chima taigata sapan junin si man ta pon depende se chrik persona grek atento choragio khoratlas ahora sí y manem chame con Biblia no interesa no persona que pñaven que vai que pan en peor del caso ni Biblia taps apangucho ni la observamos sina mana cancho predisposición ni son castellano pero quichua porque ni son manch y man son Nyau pachamanda son con just preparan que pips hamon predicamos o con por ejemplo radio programa radial cachanik o yeroan a veces papat pelashango pero nyau pachamanda con radio o yerina gashan pero chit o yeres hoch mensaje to orco sagnes para hoch resumen ta generic y mata Dios no cata niwan no y mata igual en mis sabes no porque no ca hay que godachan tap kan misa to gorspaiko o hoch pare con tapuaco a ver qué entendido pitan y mata entenderán con un punche misa a ver si misa rank chegnas siempre no hago poner entonces anchina son acá man padre en esta genapas son con esta preparantes ne llega ya está chip hoch resumen en el son con esta kepaña hoch palabra lab so similar. Claro que sí, equivalente. Entonces, ahora se imagina, guay panachona punchan ema chemanda ema tas ruago ngostota. Entonces, chemanda tas aramshpango
ajalax tosongo, chaymantak pasapon jornadamantan repshan, nisparaqta. Entonces, en realidad, no, por eso, alienta por eso, cacho, son conchi, kicharenanchis, y realmente, no compromiso, cacho, con el curso de formación, man, entendiendo que aquí en Catequistagona muchas veces, manda Biblia, por ejemplo, curso, mam, sé, con nisparaqta, o sea, que no se entiende aquí, Valentín, y mamá, también quiere, liang, ponemos aquí por inches, entonces, chirego, panagona, siempre que han poner lápiz, chance, cuaderno, chance, mañana con con cara puncha rato le pise uma ya gente que entonces maita chare más o menos Valentín ya son orange ya liram joanchnan Chaynan kasha entonces cheqa despedida kapson chichareke ña oraña padre nayataq panay Gladys cheqa tuque apson chareke kayqa nisqanchis hinapas taytanchis sementa noqanchis munananchis primerta sonqonchis pitajiayananta o sea tukuy sonqwan porque papancia pay kasha munakuqninchis pay qishpichuasunchis sanaq pachaman paywan ripusunchis entonces waykuna punaykuna kipiq huqnipiq serio pipunay kashanchis mana que anqallachu hay veces rimaychawan Dios seminmanta pero ya anqadrimar aqnapuni chinnata hay veces huqpaq ima nishanchis kay predicationkunata mana nuqanspaqchu siempre nuqata nawankupuni hermano kusat niramunki chayta porque chay vecino chinapuni kashan así huqpaq ashwan chaychanchis Diospaq seminta mana nuqanspaqchu nuqanspuni uyarikunanchis nuqanspaq Dios taytanchis rimashawanchis apan kanchaspaq Kusa turay Valentín, entonces ñachu kunan qayachankiña ima hallpashkanki chayta. Ari nuqa munayman allin hallpakayta pero hay veces campunia siempre rome hinapas kashanpuni. Ñachashka frututaña producirunki. Manaraja 1%. Produccionechu pero ashwanpas chaytapuna nuqapas munani y llapanchis munanansipuni chay fruto wiñanantarik. Kusa turay Valentín, entonces turaykuna ñañaykuna chayaykampuchisña últimos ña tukuyapushaña kay programanchis munayta Diospa palabra rimapaywanchis ima ichaqa más taraq rimayta munayku pero ña oranchis ganaramashanchisña ichaqa nuqapis despediakapusaq icha avisuchakunachu turay Valentín kashan Padre Bernardino antes chata despedikunayman. Ahora, Willa era como se nos capas que Pau Cartambo de Canaturamam Ricto Kashan que miércoles 15 de julio. Manhamungakucho rebelde. Manachamungaku. Manhamungucho. Entonces nos callan cheri que na paikson spike na checa miércoles taña cheri cojo de Canaturam. To parece son se manda Kashan minkaguicha curso de formación que spican chilachta boy con apanaikona kanka viernes 18 tarde en mante a 5 en punto de la tarde junio y cosonchis Urcus llaqta pichariga kasonchis hinayataq 19 sábado puncha hasta 4 de la tarde con apanaikona hinakaqtenqa chaylan willakuyakuna kasharan. Kusa turay Valentino capaz despedía campusaj chaquq mensajillata turaykuna niñaykuna Dios ninchis noqanchispaq t'akashallan munakuyninta pampachakuyninta noqanchispis kaqllatataq t'akasunchis tura wawa masinchispaq ejemplonchiswan kawsayninchiswan llank'ananchispi maypi kasqanchispi noqanchispas munayta t'akasunchis Chillacha noqapas tupananchiskama aquí kamalla compañaymaraykichis. Noqapas despedida kawsaq tuparuqsunchis miércoles taña noqawan qawaykuna panaykuna domingo punchayta wakinkuna tuparuqsunchis. Hinakaqtinqa kustis qallapuni Dios taytanchispaq sementa apasunchis willamusunchis kay muhuta t'akamusunchis waykuna panaykuna. Que programa radial Catequistakuna rimayni. Observamos Reiko, Guayquinchis Valentín, Pananchis Gladys, Geneliata, Noca, Padre Bernardino, Noca, Guaycona, Panaicona, Topornanch, Tincronanch, Camaña, miércoles, Tartaña, Loxaram Shazako, Chireiko, Toque Absunchis. El Señor esté con ustedes. Con tu espíritu. Y la bendición todopoderoso, Padre, Hijo, Espíritu Santo, descienda sobre ustedes, permanezca para siempre. Amén. Muy buenos días.